بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, нохчий, къинхетаме волчу АллахӀ Дала Ша реза долуш ийман долу муъмин нахах дойла вай, дуьненан дахар ирсехь долуш къинхетаме волчу АллахӀ Дала эхартахь декъала дойла вай. Вистхуьлуш верг ву Европехь бехаш болчу баккхийчу нехан къанонах кхеташонан куьйгалхо Зияудин-Хьаьжа. Хьоме махкахой, лераме вежарий, йижарий, вистхилар шуна довзийта лууш дерг. Тхешна юкъахьа оха дийцаре дина, вай къоманна юкъахь вайна хилийла лууш дигнарг. Вайна юкъе вуниг дӀадала лаарца, и тхешан ойла шуна йовзийта шуьга дуьстина хуьлу тхо. ТӀаккха уггар хьалхара вай массарна а шеко йоцуш вай къам деза, вай къоман ирсехь хила дахар деза вайна. Къам дохьа аьллачул тӀаьхьа вайна карладаккха лаьа суна. Къам кхаа хӀуманна тӀехь лаьтташ ду. Уггар хьалхара и къам далахь, оцу къоман дохьа буьйцуш болу мотт бу. Цундела дохьа вайна массарна а дохьа лазаме а ду, вайна массарна а дохьа хилийла лууш дерг хӀун ду, ваьш къоман мотт дохьа ца байтар. Вай къоман мотт вай бийцар. Хьалхавайна дӀаяьллачу заманахьа вай къоман мотт буьйцучу хенахь юккъуьйсуш дохьа дара гӀазкхийн дешнаш, дарий? Ах аьлла гӀазкхийн мотт, ах нохчийн мотт буьйцура вай. Иза вай нохчийн къоманна деш доккха зулам ду. ХӀунда аьлча тӀехь хьо нохчо валахь, хьайн нохчо мотт бийца цӀена. Кхин къоман стаг валахь нагахь санна, цуьнан цӀена нохчийн мотт ца бийцалахь, вай цуьнан мила бехк бац. Вай тахана нохчий хиллачул тӀаьхьа, давай делахь, мичара ду хӀун давай делахь боху дош дохьа цхьа а маьӀна доцуш, тӀаккха дош ду иза, тӀаккха давай делахь олуш ма дац. Ӏадика яйла, марша Ӏойла ала дӀавоьдучу хенахь. ТӀаккха, короче говоря, бохург и ма ала, доцца аьллачул тӀаьхьа ала. Иштта хьайн къоман мотт шарбе, хьайн къоман меттан дешнаш дохьа хьайна са довзахь Ӏамабе, шен къоман мотт хьоме хета беза аса. Ненан мотт аьлла, иштта баккхийчу нахана дохьа вай къоман мотт вай ларбалийла лууш, тӀаккха вай цхьаьний вайга сагатдайла лууш, и ойла шуьга ю оха юьйцуш ерг. Тахана гӀазкхийн мотт вайх хьаийна Ӏийр бац тахана. Немцойн махкахь Ӏачара ах нохчийн мотт, ах немцойн мотт бийца болийна. Францин дозан тӀехь Ӏачара ах нохчийн мотт, ах французийн мотт бийца Ӏамийна. Иштта оха Европехь Англи, Нидерланд, тӀаккха Норвеги дохьа дуккха къеман меттанаш ду, вай массо а метте дӀасадаьржина ду, юха вай массо а дохьа оцу махкара ма ду Нохчийчохь. ТӀаккха массо а маьӀӀера дохьа вай арахь долу адам цӀа ца дирзича дер дац. Ца дерза адам хӀаллакьхилла дӀадийр ду. Вай къам хӀаллакьхилийла вайна ца лаьа, тӀаккха къам дӀадолийла вайна ца лаьа. Тахана хӀинцачул а 100 шо герга зама хьалха махкал арабевлла дӀабахана, тӀаккха ишттачеха 70 дика хууш верг Дела ву, тӀаккха 75 аьлла дохьа, хӀусам яра боху дохьа дуй, хьагулъелла Францин дозан тӀехьа, тӀаккха лар йоцуш байна и нах. Цхьа ши да дӀаваьллачул тӀаьхьа къам дӀадолу арахьара. Тахана цундела дохьа вайна чӀогӀа вай само яла лаийла вайна массарна а, само йойла вай дохьа. ТӀаккха кхузахь цхьа воккха стаг вара дохьа турко, Мустафа бохуш дохьа, со хьавеанчу хенахьа, бакъахьа стаг вара иза. Цо соьга дохьа хьенех элира цо дохьа, шай туркой, шу санна кхуза хьабаьхкинчу хенахь, хӀинцачул а 40 шо хьалха, тӀаккха 50 шо хьалха, Османский импери йоьхначу хенахь, 1930-чу шарахь, иштта. ТӀаккха дукха адам хьадеана шайн кхуза. Хьадеана долу адам дохьа, тӀаккха мотт дӀа а баьлла, туркойн мотт, иманах а хаьдда, тӀаккха ши доьзал хӀаллакьхилла шайн, дуй, ши поколение олу вай цунах. Ши доьзал хӀаллакьхилла шайн. ТӀаккха дохьа шайн пачхьалкхе орцах а яьлла, тӀаккха оцу арахь дохьа дехаш долу туркойн къоман, тӀаккха цара маьждигаш дайташ, оцу маьждигехь цара хьуьжарш яйташ, цигахь цара шайн къоман мотт Ӏамо дохьа ишколаш яйтуш, и туркойн къам цхьана меттехь гулдеш, кхузахь яккхий ярташ ю. Оха Бельги дозан тӀехьа, Фарсиен, Махшиен, тӀаккха иштта дуккха ярташ ю кхузахь дохьа туркой. Шайн даккхий маьждигаш а долуш, йина минареташ йолуш дохьа, иштта дуккха йоцучу Ахен дозан тӀе дехьа дуьйр дара немцойн дохьа махка дохьа. Оцу гӀалахьа лекхий минарет а йолуш, инзаре доккха маьждиг ду, иза маьждиг чохь дохьа, шайн чай молуш, вовшах а кхеташ, тӀаккха кегийрхой, баккхийнаш хаза дона Ӏаш, тӀаккха вай и аьттонаш бац, вай и таронаш яц делахь, вай куьгаш охьахета йиш яц вай тахана дона, ваьш дона, ах аьлла къам арахь хиллачул тӀаьхьа вай чӀогӀа мохь бетта безаш ду, баккъала а дайшка а боху вай, наношка а боху вай дона, махкахь болчаьрга а боху вай, махкахь валахь, махкал арахь валахь, нохчо нохчо ву, вай бусалба нах бу, вай вовшийн бала кхача беза, уггар хьалхара дона, тӀаккха буьйцуш болу мотт дона, нохчийн мотт цӀена бийца. Эхь Ӏамийнехь немцойн мотт цӀена бийца, гӀазкхийн мотт цӀена бийца Ӏамийнехь. Бакъ ду дона, уггар хьалхара ма-гӀаре хьайн къоман мотт хоттабе, и меттах вовшийн э ма де. Хьайн къоман маттаца цхьа а кхидолу къоман дешнаш юкъе ма кхийса дона. Уггар хьалхара вай къам хӀун эр ду, кхаа хӀуманна тӀехь лаьтташ ду, буьйцуш болу мотт, шалогӀа дона, къоман гӀиллакх ду. Хьоме махкахой, нохчий. Вайн тахана мало а ца еш дона, вай доьзалшна нохчийн гӀиллакхаш Ӏамо цхьа а вогӀур вац. Хьан доьзална гӀиллакхаш иза чохь Ӏамош ду. Тахана вай мало я вай, оха интернет тӀехь вай дӀалуш йолу хан ярий, цунах нийсса эхана, эхана ах дакъа вай чохь дӀаделлачу хенахьа, дийца ца лур хӀума ден даш дац шуна. ТӀаккха оцу доьзалшна гӀиллакхаш Ӏамаде, хьайгара дӀа а гайташ, эхь дӀалело дезахь гӀиллакх. Ахь дӀа ца леладахь, хьоьгара го деза царна. Нахах тера хила аьлча дукха хир дац тахана, хӀора стага шех тера хила ала деза шен доьзал дона. ТӀаккха иштта хӀусаме чу вогӀуш валахь, хӀусаме чу веанехь, дӀавоьдуш валахь, балха воьдуш валахь, новкъа воьдуш валахь, чуьра ара волуш валахь, эхь дона, ала дезаш долу дешнаш хьайн доьзалга, хӀусамненега, къаьсттина хӀусамнанас, хӀусамдас дона, шайн доьзалшна гайта деза и хаза долу гӀиллакх шайн чохь. Оьзда дахар дуй, оьзда дахар. Нохчийн дахар билгал хила деза, и бельгийцах тера хила а ца деза, немцох тера хила а ца деза, францах тера хила а ца деза, гӀазкхах тера хила а ца деза, нохчийн дахар, тӀаккха нохчийн гӀиллакх, деши санна цӀена а ду, хаза а ду, билггал дона, къеггина дона, къаьстина ду, кхидолу дона, къоман гӀиллакхех дона, вайна хьоме хета ваьш къоман гӀиллакх. ТӀаккха шалогӀа къоман мотт, къоман гӀиллакх. ТӀаккха кхоалгӀа долу дакъа хӀун ду? Къоман духар ду, лераме вежарий. Оха дуьнен чохь массо а къоман духар хьагулдинчул тӀаьхьа, Делан возаллора тоьшалла дийр ма дара ас, нохчийн къоман духарал хазо духар карадийр ма дац вайна. Халчу хенахь, тахана, вай тӀедухуш долуш долу гӀовтал, вай тӀедухуш долуш долу духар, тӀаккха тахана цхьаболу нах сталинский эткаш, сталинский эткаш яц вайнаш. Ваьш дона дуй, хила ма-деззара долу оьзда духар ду вай дона. Тахана нохчийн къоман коьрта луьйш болу куй, и куй дона, оцу куй сий дона дуй, лахдоккху долуш цхьа а къоман куй, цхьа а къоман дона коьрта хӀума ма яц оха лаьтта тӀехь. Хьагайтал вай къоман куйнал дона хазо долу коьрта луьйш долу кхетайо дона, хӀума гайтал я ма яц, яц дера. Хаза нехан санна сий деш вай дайша лелийна бу и куй. Тахана ахь бахьа а баьхна хьайн коьрта нохчийн куй тиллина, хьайна и дӀа а даьхна, ахь хьайн къоман духар тӀедоьгӀначу хенахь, хьуна хьайна эхь хета дукха дарий, цигарка бага а виллина дӀахӀотта. Хьуна хьайна эхь хетар ма ду дона, цхьа ца товчу агӀор, раза когаш боьдуш волавала а. ХӀунда аьлча оцу хьан тӀедоьгӀна духаро оцу хьан дегӀе оьздангалла ло цо. Оцу хьан дегӀе дона оьздангалла ло цо дона, тӀедоьгӀна духар дона, стагана тӀе ма хьаьжнехь дона, делла хӀара ву-кх нохчо, хӀара ву-кх бусулба стаг аьлла, бусулба стеган куц дӀагайташ ду, бусулба динца нисдина ду вай духар. Иштта дона, вай бохуш дерг тахана цхьана дийнахь вай ца толахь, хӀораммо жимал, жимал ю, жимал дӀаяьллачул тӀаьхьа воккхал вирзинчу хенахь дона, шен къоман хьакъ эцна, и къоман хӀума дона, шена тӀаьхьа бохуш кегийрхошна дуй, и дӀагайта, гӀиллакхаца далахь, буьйцуш болу багара маттаца далахь, тӀедоьгӀна духарца далахь, иштта дона, и вай къоман хӀума и долу дела, и лардан лууш, вай массеран а дона, и лазам хиларца шуьга дона тхаьш ойла йийца оха. Бакъвала а дона, хӀора а нохчочуьнга дона, хӀара вай къамел тидаме а эцна, оха Европехь бехаш болчу баккхийчу нехан дона дуй, лерамана а дона, тӀаккха къамел тидаме а эцна, вай тӀаккха нохчийн къоман лардан гӀертар дона, эс тӀехь дона шуьга весет ду. ТӀаккха шалогӀа дона, тхайшна юкъахь тхайн лазаме хеташ дерг шуьга ала лаьа тхуна дона, и вайна чӀогӀа лазаме ду, чӀогӀа зуламе ду, и хӀун дона аьлча тӀехьа, къоман юкъе барт эгӀош, хӀун юкъадаьхна долуш долу хӀумаш ду. ТӀаккха къоман юкъе барт эгӀош дона, тӀаккха чуьна цхьацца цӀе туьллу дона дуй, тӀаккха бидӀат, бидӀат аьлла цхьа тобанаш юкъавелира вайна дарий. ТӀаккха и бидӀат дуьйцуш волуш волу стаг дона, хьо Ӏелам стаг вуй, вац. Ткъа хьуна девзий бидӀатах дерг а дона, фарзах дерг, суннатах дерг а дона, я девзаш вац дона, тӀаккха шеко ерг дийца бакъо яц. ХӀинца цо хӀун эр дара хьуна аьлча тӀехьа, ма эгӀабе къоман юкъахь барт. ХӀинццалц вай эгӀинехь, хӀинца вай я совца Ӏама деза вай. Нахана тӀе цӀераш ма тахка. АлхьамдулиллахӀ, кхачам бан вай, нохчи ву со, тоьар ду. Нохчи ву со дона дуй. Хьалха вай декъа теркахой, мартанхой, ламарой, хьенехдинхой бохуш, и тӀехьа цӀераш а йоьттуш вай доькъуш дона, тӀаккха иза иблиси балхах болх бара дона, тӀаккха марта тӀехь Ӏаш верг марта хи ду, нохчо ву, теркаца Ӏаш верг нохчо ву, ламаца Ӏаш верг нохчо ву, ламо адам деш дац, терко адам деш дац, уьш а дона меттигаш ю дуй. ТӀаккха со нохчо ву аьлча кхачам бу, кхин хьайн вовзийта лаахь, хьайн тайпа дӀадийцахь, со цӀонтаро ву алий дарий, тӀаккха хьайн цӀа дӀадийцахь, эццӀийна ву со алий. ТӀаккха кхин йолу цӀераш ма тахка дона дуй, тӀаккха иштта вайна кхачаме ду дона со бусулба ву алар. Хьо бусулба ву аьлла ца вуьтуш дона, хьо массо а Ӏуьргахь, бӀаьргахь чекхваккха гӀерташ дона дуй, хьуна тӀехь йоцучу цӀераш дона юхкуш дона, цхьа а суфист вац, цхьа а ваххабист вац, цхьа а анархист вац, иза зуламе цӀераш ю юкъа яьхна дона дуй, бусулба нах боькъуш. Делан салам хуьлда цунна, пайхамар бусулба хилла-кх. Делан лай хилла дона дуй, ислам дин лелош дона, бусулба хилла. Вай массара хӀун боху, вай массара АллахӀ Дела цхьаъ ву бохий вай? Баха, алхьамдулиллахӀ, Дела цхьаъ вина вай. Вай массара элча бакъ ву бохий? Баха, алхьамдулиллахӀ, элча бакъ вина вай. Вай массара ислам дин бакъ ду бохий? Баха. ТӀаккха эс тӀехь дӀадала дезаш ду вай, бусулбанаш хиларца а, нохчий хиларца а, ма ийде дона зуламе долу хӀумаш хьал. Къийсаме долу хӀумаш хьал ма ийде. Уьш мичара девлла хаьа вайна. Уьш мичара девлла хаьа вайна дона. ХӀинцачул а дона, 70 шо, 80 шо хьалха кхоьллина университет ю, тӀаккха. И университет дона, кхоьллинарш дона, дин мостагӀий бу. Эцу университетехь цара кечйина программаш ю, бусулбанийн юкъаметтиг йохош, бусулбанашна юкъахь къийсаме долу хӀумаш хьал ийдайтуш дона. Тахана, хьажал, вай къам жима къам хиларца, вай дона, тӀаккха атта Ӏехалучех ду вай, атта дона дуй, ду вайца долу хӀума цхьа долу хӀума дона. Делахь вай атта хила дезаш дац хӀинца дона. Ислам дин аьлча, бусулба дин дарий? Бусулба дин пхи хӀуманна тӀехь ду, хӀун ду и дан? Ахь шахӀадат дар, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀу ва ашхӀаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ аьлла, тӀаккха ахь Дела цхьаъ вехь, элча бакъ вехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа дона шалгӀа долу ахь ламаз дар ду хьуна. КхоалгӀа дона, ахь закат далар ду хьуна, диълагӀа, ахь мархий баттахь марха кхабар ду хьуна, пхоьалгӀа, ахь фарз хьаж дар ду хьуна, хьан ницкъ кхачахь, могуш а лелахь, дегӀехь кхел, рицкъ далахь, некъ маьрша а балахь. И пхи хӀуманна тӀехь лаьцна ислам дин. Хьовсал, хьадис къудсехь боху къинхетаме волчу АллахӀ Дала. Делан къамел хьакхачийна сийлахь волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала боху шен лай, фарзаш ша тӀедихкина долу, суннаташ кхочушдинчул тӀаьхьа, цо дика Ӏамал ярца шена герга вогӀу и лай. Ахь хьайн тӀедихкина фарзаш кхочушди ахь. Фарз ламаз ду хьуна, фарз закат ду хьуна, фарз марха а ду хьуна, фарз хьаж дар а ду хьуна. Цул тӀаьхьа оцу ламазан дона гондахьа лаьтташ дона, чӀагӀдина 12 ракаӀат суннат ламаз ду хьуна. Иштта закат фарз далахь, сагӀа далар суннатах ду хьуна. Марха кхабар дона фарз далахь, 29, 30 мархий баттан чохь, Рамадан баттан чохь. Цул тӀаьхьа еарий оршот ахь марха кхабар, кхидолу ду деза деношкахь ахь марха кхабар, и суннатах ду хьуна. Иштта цкъа хьаж динехь ахь фарз дона, цул тӀаьхьа хьайн Ӏумрате вахар, и суннатах ду хьуна. Хьайн ма-товна Делан дуьхьа дона, хьайн суннат Ӏамал йийр ю ахь дона. Хьажал дона, и фарзи суннати дӀадаьллачул тӀаьхьа, и кхочушдинчул тӀаьхьа. Уггар хьалхара ийман дарий вай фарз, дар дера. И ийман ахь диллинчу и фарз ахь дона, даима и хьайн фарз чӀагӀдеш латто дезаш ду хьуна. Ахь ийман дуьйцу цкъа шахӀадат далий, ахь далийрий, Дела цхьаъ, элча бакъ ву аьлла. И фарз ду хьуна, ийман дилар. Цул тӀаьхьа и хьайн фарз даима и фарз дона дуй, тӀаккха дона тодеш латто деза ахь. Муха тодан деза ахь? Ахь ийман диллинехь, ийман хьоьгара дӀадолу хьуна. Пайхамар хӀун боху, Делан салам хуьлда цунна? Шайн ийман тоде боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайн ийман тоде боху элчано. Муха тоде боху, я РасулаллахӀ, аьллачул тӀаьхьа, ла илахӀа иллаллахӀ алсам бахарца, Дела хьехаварца, зикар дарца, ахь ийман диллинехь, ийман дӀадийр ду хьуна. Юха а, юха а, юха а, хӀора дийнахь хьайн ийман дохош хӀумаш алсам ду хьуна. Пайхамаран заманахь, Делан салам хуьлда цунна, ийман дохош цхьа хӀума хиллехь, вай заманахь Эзарнашкахь дон иман духуш долу хӀума. Цундела эзарнашкахь Дела хьехор яхь са вала веза хьан. Хьалхара хьайн иман фарз далахь, и хьайн иман дон дуй, тодеш, иман чӀагӀдан зикар дар, и чӀогӀа хила долуш суннат ду хьуна. Иштта дона, хьан фарз ламазан гондахь хӀоттийна дон дуй, тӀаккха суннаташ ду хьуна. Къематдийнахь дона, хьан фарз ламаз уггар хьалхара хӀоттийна ду хьуна, хьан фарз ламазах дон дуй, эшам хиллехь, цу суннат ламазашка хьажал аьлла, уьш тӀе а декъна хьан фарз ламаз меттахӀоттур ду аьлла. Иштта дона, вай бохург дона, Дала хьадис къудсехь, шен лайно фарз Ӏамал кхочушйина, суннат Ӏамал кхочушйина, ваьлла кхо, ваьлли, ваьлла. Цул тӀаьхьа дона, Дела шен дуьхьа дика Ӏамал ярца боху АллахӀ Дала, шен лай шен герга вогӀу. Шен герга вогӀу боху Дала шен лай, шена дукха везаш волу лай ву ша цунах. Шена шен лай везавеллачу хенахь, цу хьажош бӀаьргаца хир ву ша, цу ладогӀа лергаца хир ву ша, цу лебаш багара маттаца хир ву ша, цу кховдош куьйгаца хир ву ша, боккхуш когаца хир ву ша. Хьажал, хьо Дала везавеллехь, хьуна Дела а веза хьуна. Хьуна дукха везаш волу Дела хьан даг чохь ву хьуна. Хьо Далла герга гӀур вац хьо иманехь са волуш май. Хьан иманца хьан белла хьуна синкхетам. Дала хьекъал хьан доьлла хьан. И бӀаьргана хьайна гойтучуьнга АллахӀ вуй хууш, я АллахӀ бохуш хьоьжу хьуна бӀаьргаца хьо. Хьуна бӀаьрг белларг бӀаьргана гайчуьнга АллахӀ Дела ву хьуна, субхьанаху ва таӀала. Хьан лергана хазачуьнга Дела вуй хууш, я АллахӀ бохуш ладегӀа хьуна ахь. Делан ниӀмат ду хьуна лергана хазар. И багара матта хьайга лебайтучуьнга Дела вуй хууш дона, алхьамдулиллахӀ бохуш, Далла хастам беш хьайн дагца АллахӀ дагахь волуш лебо хьуна багара мотт. Иштта дона, хьо дӀавахийтахь, хьо дӀавахийтучуьнга, хьо схьавайтучуьнга Дела вуй хууш. Дала мукъалахь, олу-кх вай, Дала мукъалахь гӀур ву алий, Дала мукъалахь дийр ду алий. Иштта дона, ахь боккхуш болу ког, хьо и ког баккхийчуьнга Дела вуй хууш, Дела дагахь волуш ког боккху хьуна ахь. Кховдош долу куьг Дела реза волчу агӀор кхийдадо хьуна, и ду хаьий хьуна. Хьо Далла гуш вуй хууш, и ахь дуьйцург Делан хезаш дуй хууш, Делах эхь хеташ, хьайн ледарло ялар Делах кхера а кхоьруш, оцу ихьсан декъе хьо дӀахӀуттучу меттиг ю иза. Иштта эцу хьолаца Делан лай Далла герга воьду. Дала шена дукха везаш волу шен лай ву цунах. Хьажал дона, фарз Ӏамал, суннат Ӏамал массара а йо. Хьо ислам дин чу ваьлла, ислам дин чохь. Цул тӀаьхьа дона, хьайн лаамца, масала дона, Зайнул Ӏабидин, Зайнул Ӏабидин, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам стаг хилла иза дуьнен чохь, иман охьалан вовзийна стаг ву иза. Цо дона, дийнахь-буса 1000 ракаӀат ламаз дар боху цо. 1000 ракаӀат ламаз ма дора цо дийнахь-буса чохь, ойла е аш. Цо ца дора и ламаз фарз ду аьлла. Цо ца дора и ламаз суннат ду аьлла. Цо и ламаз дора Делан дуьхьа шен мелана. Хьажал, хьайн фарз а кхочушйина, суннат кхочушйина, кхин йолу хан йойуш Ӏа хьо интернетехь, Ӏайла хьо, волавелла лелийла хьо, кхин йолу хьолашкахь лелийла хьо. Дала хенах барт хоттабо ма аьлла. Дала хенах барт хоттабо аьлла. Зайнул Ӏабидин, АллахӀ къинхетам бойла цунах, оцу хенах цо ламазаш дора-кх. Кхин хӀун дора цо? 100 доьзал миска Ӏаш болу, царна къайлаха рицкъ латтийра цо боху, и Зайнул Ӏабидин дӀакхалххалц хаа ма ца хиира нахана рицкъ латтош мила ву. ХӀун дара и дан? Делан дуьхьа шен мелана нахана гӀо деш вара-кх дарий. Хьажал дона, Жунайд Багдади, воккха имам волуш Багдад шахьарахь, воккха Ӏелам стаг волуш, дуьнен чохь ша яьккхина йолу хан даима а марханаш кхайбира боху цо. Дела шен дуьхьа. Марханаш кхайбира цо, хьаша веначу хенахь хьешаза болу лерам, хьешийн беркат доккхох ду алий, цуьнан жоп яра цо, марха дохадара цо, кхин йолчу марханаш кхайбира цо боху. Цо марханаш ма ца кхаьбна, фарз ду аьлла, суннат ду аьлла, Делан дуьхьа мелана кхаьбна-кх цо. Тахана дона, цхьа нах бу-кх арабевлла, АллахӀ Делан дуьхьа, дийнахь кхоъ, йиъ, пхиъ тезет боьлху-кх и нах. ХӀунда аьлча тахана вай махкахь дона, йиъ-пхиъ тезет, кхо-йиъ тезет йоцуш дона дуй, хьуна гергахь, цхьана районехь, цхьана шахьарахь, иштта тезеташ хуьлуш хан ю вайна хӀара хан. Иштта и зама хьакхаьчна вайна. Со жима волчу хенахь дуьйцуш хезна дара вайна. ТӀаьхьара хенахь нах дӀабохка ца кхуьуш тезеташ хир ю аьлла. ТӀаккха Дела шен дуьхьа тезет вахар мел ял ю хаьий вайна? И стаг велла тезет яьлла кертахь хьажа хьо. И велла волу стагана каш даккха деза хьуна. И велла волу стагана упхан кечъе еза хьуна. И велла волу стаг лийчо веза хьуна. И велла стагана кертахь тезет хӀотто еза хьуна. ТӀаккха и деррига а хьакхоьхьу дӀа, наха кхоьхьу. Цхьа нах бу тахана, бийшар, гӀовтар доцуш къахьоьгуш. И хӀун нах бу уьш бан? Тахана суфиш бохуш, ас цӀе тиллина бохуш нах бу. Ас и ма дийца боху, суфиш ма баха. АллахӀ Делан дуьхьа дика Ӏамалш болу нах барий, царна цӀераш тоьхуш, и дика нах дохьуна сийсаз ма бе. ТӀаккха шена фарз кхочушдеш, шен суннаташ кхочушдеш, Далла дика Ӏамалш кхочушйинчул тӀаьхьа Делан дуьхьа дохьуна шайн мелана лелаш нах буй уьш? Ахча даккха лелаш ма бац уьш. Хьовсал дохьуна, бусалба стеган мел доккха хьашт ду, тезет яьлча хаа дарий? ТӀаккха Ибн Ӏаббас, АллахӀ Дела реза хила цунна, дийцина, цхьа а шеко йоцуш, массо а дохьуна баккхийчу дохьуна Ӏелам нах жайнашка хьадалийна ду шуна хьадис. Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хила цунна дохьуна, элчано олуш хезна шена, ши шича волу. Бусалба стеган цхьа хьашт кхочушдан Делан дуьхьа хьо араваьлча, дуьне Ӏаддитина, маьждиг чу а вахана, 10 шарахь оцу маьждиг чохь Далла Ӏибадат йиш санна ял ю хьуна, 10 шарахь ихтикаф нийят дина, дуьне Ӏаддитина, маьждиг чуьра ара а вер воцуш, дуьне дӀа а хьоьжуш воцуш, дуьненан ойла а йийр йоцуш, 10 шарахь маьждиг чохь Ӏибадат ял ю хьуна, бусалба деган хьашт кхочушдан Делан дуьхьа хьо аравалар. Хьо тезето араваьлча, хьо бусалба деган хьашт кхочушдан араваьлла ву хьуна. Цул доккха хьашт дан а дац хьуна цхьаллиг цхьаъ дохьуна. Тахана вайн юкъахь хилла болуш болу Делан гергара нах, АллахӀ Дала къайле тойла церан. Цара массанхьа хӀун хьехна хаьий вайна? Уггар хьалхара Дела хьехаве бехна цара, хьайн ийман тодеш. Ийман гӀийла хиллачул тӀаьхьа массо а Ӏамал гӀийла хуьлуш ю. Дела дукха хьехаве бехна цара шайн ийман тоде, нахана зикар хьехна цара цхьаъ. ШолгӀа дохьуна гӀиллакх хьехна цара. ГӀиллакх хӀун ду? Ахьа нахана деш долу гӀуллакх. Цомгуш стаге хьо хьажа ваханчул тӀаьхьа, оцу цомгуш стагана вахана ахьа доӀа динчул тӀаьхьа, тӀаккха хьо Ӏуьйранна воьдахь, суьйре хиллалц боху, 70 000 малайко доӀа дийр ду хьуна, хьо Деле воьхуш, хьо суьйранна воьдахь, Ӏуьйре хиллалц доӀа дийр ду хьуна. Иштта дохьуна тахана тӀарикъат аьлла вай, тӀарикъат боху, некъ боху ду. ХӀун некъ бу и бан? Дера бу дохьуна, ийман некъ ма бу иза, гӀиллакхехь некъ ма бу иза, дарий? Дела хьехавар дохьуна, иза ийман орам бу. Дела дукха хьехавар, Ибн Ӏаббас боху, АллахӀ Дела реза хила цунна, Дела дукха хьехош болу нах, алалаш, уьш ийман долуш нах бу алий. ХӀунда аьлча тӀаьхьа ийман доцуш болу нах Дела кӀезиг хьахийр ву аьлла. Мунафикъийн къеггина сифат дуьйцу дохьуна цхьаъ Дела кӀезиг хьахавар. Дела дукха хьехочех хила деза вай. Дела дукха хьехочу нахана дохьуна вониг муха дуьйцур ду вай дийца, шолгӀа дохьуна гӀиллакх. Хьо нехан гӀуллакхе хьожуш хилар, хьоьца гӀиллакх хилар, жимачуьнца къинхетаме хилар, воккхачуьнца дохьуна дуй лерам хилар. ТӀаккха и вайна хьагуш ду, гина а ду. ТӀаккха тӀарикъатах тасабелла болу нах барий, цхьа некъ хьалаьцна нах боху вай. ТӀарикъат иза некъ бу. ТӀаккха хӀун некъ бу и бан? Делан дикачу лайн некъ бу иза. ХӀун ду цара вайга кховдийнарг? Цаьрга вайга кховдийнарг дохьуна гӀиллакх ду, ийман ду. Ялсаман чохь ши Ӏамал хир ю: зикаррий, гӀиллакхий. Кхин цхьа а Ӏамал хир яц ялсаман чохь. Зикар хир ду Дела хестош, Дела хьехош, Далла хастам беш. ТӀаккха иза гӀиллакх хир ду. Хьажал, шайн тӀедехкина фарза, суннаташ кхочушдинчул тӀаьхьа цхьа наха лелош ду и гӀиллакхаш. Тезет дӀаерзар, цомгуш стаге хьажа вахар, гергара нах болчу вахар, нахаца кӀеда-мерза хилар, нахана сагӀа далар. ТӀаккха уггар дикох болу нехан Ӏамал юьйцу хьадисехь. И хӀун ю хьуна аьлча тӀехь боху: бусалба нах барий, шен хӀусаме кхойкуш, комаьршца хьалха сагӀа дилар. Уггар хаза долу гӀиллакх ду иза, хаза Ӏамал ю аьлла хьадисехь далийна и. ТӀаккха и хьайга ца лелалахь, хьоьга леладе цхьаммо а ца боху. Хьайн фарзаш, суннаташ кхочушдича, кхин къахьега ца лаьа хьуна, и хьан хьайн гӀуллакх ду. Цхьа къахьоьгуш нахана тӀехь цӀераш тоьхкуш, нехан барт ма эгӀабе. Нехан барт эгӀа хӀумаш ма дийца. Вай ийман чӀогӀа чӀагӀделлалц, вай динца нисдаларца, ша мел вон юкъера дӀадийр ду. Иблис дона дуй, меттиг карор яц вайна юкъахь питана кего. Тахана и питанаш ма кегаде. Вай дуьйцург дона политика яц, вай дуьйцург ислам дин ду, вай дуьйцург нохчийн къам ду. ТӀаккха къоман юкъаметтиг а ма йохае, йоьхнехь и толаре сатуьйсуш хила дезаш ду вай, и хаза гӀерта дезаш ду вай. Оцу къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай толай, вай толахь, вай хазлахь, Дала вайна тӀехь долу хьал тодийр ду, вайна тӀехь долу хьал хаздийр ду. Иштта къаьсттина дона, нохчийн къам дона, шен гӀиллакхаца а, ийманца а, иштта дахар ду вай вари дайшкахь хилларг, эцу некъаца дӀадаха дезаш ду вай. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала хила ма-веззара нохчий а волуш, хила ма-веззара ийман долуш, оцу дуьненахь дахар лойла вайна. Къаьсттина дона, баккхийчу нехан цӀарах арахь бехаш болу ала лаьа вайна, дешна нах. Баккъала а дона, шайн доӀанашкахь, шайн доӀаватехь къахьегар алсамдаккха. Тахана вайна там беш, вайна там хуьлуш заманаш яц уьш нахегара. Делан салам хуьлда пайхамарна, и Маккахь волчу хенахь нахе там хуьлура цуьнан, ца хуьлура дера. Делахь а дона, Дала шен дийна долуш долу дона декхар кхочуш ма дара цо. Цо кӀордазлаш къахьегара цо. ТӀаккха дона, тӀаьххьара махкара ара ма веккхира иза. Ара веккхича къахьоьгуш ма вара иза, варий, вара дера. ТӀаккха цуьнца тӀемаш бина, вовшийн байа ма байара цара, байарий, юха а пайхамар къахьоьгуш ма вара. ТӀаьххьара и мостагӀчун юкъера дӀа а даьлла, бусалба вежарий а хилла, деши санна дӀа ма хӀиттара, хӀиттарий, иштта вай дӀахӀитта дезаш ду шуна, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Делан къинхетаме зама гергахь ю шуна вайна. Дала мукъалахь дона, шеко йоцуш. Аша бакъдахь а, ца дахь а, шеко йоцуш, Делан дика лай вайн гучувер волу зама гергахь ю шуна вайн, Дала мукъалахь. Имам Мехди, иншааллахӀу рахьман, Дала мукъалахь. Оха ай заманахь вайн гур ду шуна деррига а дуй, зама сиххилла. Дажал зама хиларца, баккъала а, кхин вешан къам хӀаллак ца дайташ. АллахӀ Деле доӀанаш а деш, Деле ваьш нисдар а доьхуш, иштта дӀадаха деза вай. Я АллахӀ, ийманца гӀийла долу дерриг а бусалба уммат ийман чохь чӀагӀдан, дин чохь нисдехьа аьлла, ахь долу умматан доӀа дахь, Дала хӀора бусалба стеган цӀарах цхьацца ял дӀаязйийр ю-кх хьуна. Дуьнен чохь 2 миллиард бусалба нах балахь, 2 миллиард Дала хьуна ял дӀаязйийр ю-кх хьуна. Ахь хӀора бусалба стаг, и бусалба нах тобалле а лууш, уьш тобалле а лууш, ахь царна доӀа дахь. ВаллахӀи, и гӀолехь ма ду вайна. Кхин сайн къамел даккха ца дан аса, лераме махкахой, къинхетаме волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца дуьненахь а, эхартахь а декъала дойла вай, ша реза волчу нийсонан тӀехь нисдойла вай, вовшийн доӀанаш дарехьа весет до вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.